Kalon ka tuwoe seulama nyoe, macam partai, macam warna ka neupuwoe u gampông. Hana neuingat neuh lé, le that bansa neuh, le that syedara neuh, le that keuluwarga neuh, geukeureubeuen droe geuh deumi keuhidupan geutanyoe uroe nyoe. Andai tacok tuleueng-tuleueng bansa teuh nyang ka syahid dalam prang 18 thon nyang lalu, ureueng chik lôn bandum, mak lôn bandum. Andai tacok tuleueng-tuleueng ureueng nyan takoh keumbali, maka nanggroe Aceh nyoe sunggoh ka teupageue deungon tuleueng-tuleueng para syuhada, deungon tuleueng-tuleueng ureueng chik teuh nyang ka geukeureubeuen droe teuh. Pakon ureueng nyang geukeureubeuen droe teuh? Kiban keuhidupan tanyoe rakyat Aceh jameun. Kiban hidupan tanyoe jameun. Yue jaga malam. Troh teungoh malam jipeu-eu teuh. Troh teungoh malam yue gob lam göt teuh. Geutanyoe rakyat Aceh ngon pat hana jiôh di arôn. Dicok hasil bumi begitu jai. Tanyoe pernah dinobatkan, ipeunan tanyoe jameun wilayah petrodolar, wilayah terkaya jameun. Tapi tanyoe rakyat Aceh, udeb meunteng paneng, udeb hana yum, udeb hana marwah berpuluhan tahun, sehingga kamoe nyang teudong dari aneuk droeneuh, alèh nyan keuhidupan rakyat Aceh jameun.